Hebrew a lian 9-na sungah a dang i suak hehpihna tawh en kha in ah media te nong huh zawh leh Hebrew a lian 9-na i gen man loh hangin ah na suaksak lecin. Na suak hehpihna tawh na suaksak sin lecin. Hebrew a lian 9-na ahi zongin ah tanglai biakpiakna sungah i zakzak i sa hi. Biakpiakna dinga a kilui, a diaka mawhna dinga biakpiakna a kilui limlim ganno pen dena i gen siampite in ah hong check-in a khe, a nunglam khe, a mailam khe, a lute check-in ah, a pumpi check-in ah, paubanna om loh khit tak ciang hih pen biakpiak nadingin ah kilui thei ei in ah. Tua khit tak ciangin ah biakpiak nading a lui mawh nei pa khut hong la-in tuuno tungah a khut a ngaksuk tak ciang bang etsakna hiam cih leh hih biakpiak nadingah hong lui pa, mawhna tampi tak a bawlpa mawhna pen ama tungah om nawn lo in ah hemna a nei lo, mawhna a nei lo, meima pawn a om lo, hih tuuno i tungah hih mawhna om ta hi cih lahna in a mawh nei pan a khut tegel tuuno i lu tungah ngatsuk in ah a mawh nei pa mawhna pen tuuno tungah om ta hi. Biakpiakna a lui ding siampite in hua mipa biakpiakna ah sik kibua loin mawh kimaisakna om lo. Thukhun thakah zong thukham nuai-ah biakpiakna a kilui ding simin mawh maisak nading nasep a kisep simin sik kibua lo peuhmah in na kisem lo a, sik kibua loin mawh kimaisakna om lo hi a cih mah bangin mawh nei biakpiakna a lui ding pan ah tuuno hong tonpih ahih manin ah biakpiakna a piaksak ding siampi pan ah a mawh neipa pen go mawk leh hong style het lo ding hi. Tua ahih man a taktakin ci leh a mawh neipa sisan tawh biakpiakna a kilui tak ciang a mawhna a mai pan ding hi napi in sik kibua loin mawh kimaisakna om lo ahih manin a mawh neipan tuuno khat hong tonpih a, a khut ngatsukin a mawhna khempeuh tuuno tungah om khit tak ciang biakpiakna a luisak ding siampi pan a mi kai nawn loin a mipa khah in, halleluiah, a mipa hong khah in ah a tuu hong kai in ah biakpiakna tau tungah koih in hong go uh a, biakpiak nadingin a si pen siampi lian pen pan a siangtho pen munah biakpiak nadingin va lui phei hi. Tua tawh mawhna a ciamtehpa, mawh hi hong cipa a lungkimna thukhun lui lai biakpiakna zong kingah hi. Jesu zong tua tuuno Johan in a muh tak ciangin ah, en un, leitung mite mawhna a lakhia ding Pasian tuuno en un ci hi. Topa in thahatna ngah ta hen. En un, leitung mite mawhna a lakhia Jesu i et tak ciang e le en bang ci dan a mu? Biakpiakna na lui tak ciang nang kua dan a mu? A pahtawitakna, a phattakna hong telsak taktak pen bang thu? Na neihsa na lamsa teng pia khin lecin zong pia zo kei ning, lungdam thuk zo kei ning hong cisak thu khat na sungah bang om hiam? Nakpi takin thupi hi. Tua thukhun thak tuuno, lei tuuno in ah kum khat sung mawh neipa a mawhna maisak ta ahih manin amah pen kikhahkhia in, ahi zong Lai Siangtho in gen hi, a lungsim sung bel sawp zo lo ci hi. Jesu tua tuuno etsakna i Lai Siangtho Isaiah 52na a neu 6na a tawpna bina, Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Mawh neipan tuuno khat hong ken mah bangin nang le kei leitung mite mawhna hangah a heh mahmah i Pa in ah nang le kei a dingin Jesu a tapa neihsun hong pia a, mawh neipa in ah a khut a ngaksuk tak ciang a mawhna khempeuh tuuno tawh om ta ahih mah bangin nang le kei mawhna pen Pa Pasian mahmah in kua tungah suan ci ta? Jesu tungah suan ci. Tua hi leh tua kisatsat pen Siapan zingsang Bible study hong gen a, a kisat pat mang, a kisat nim mang sa pumpi in bang pua hiam? Nang mawhna pua hi mawk hi. Halleluiah. Ka mawhna pua hi mawk hi. Malaysia ten sat bangzah i ta sat uh kuan thei. Nidang lai-a thongkia masate. Judah ten zong sat nei. Malay ten bang sat bangzah nei ta. Ei neu lai-a i siamah ten bel a namah pawlkhat thumang vet lote thum vei a sat thei. Assembly mai-a paisak mawhna lian mahmah a bawlte. Sangnaupang khempeuh muh dinga ding o ci a taw lem, a puantung silh lem, deihtaka sat khat vei, nih vei, thum vei, Kawlgam sang hi ei ka gen, mundang sangte a nei zong a nei diam thei khangin maw, thei ngei hi. Tua khit tak ciang pawlkhat ten tanah bombing lemsak inah deihtak khat vei a na mahmah hong sat hi. Bang hanga kisat? A khelhna, mawhna dan, lohna dan. Bangzah a kisat, a mawhna tawh kizui-a kisat. Tam a mawh leh tam sat. Mina khawng a laksak pak khawng ai le bel khut na khut do, pidang khawng tawh sat suk ziau inah. Ai hanga zu khawng dawn inah, sanginn huang khawng susia ci khawng om thei. Sangnaupangte lakah Pathian pa man khawng tum kham. Sang pan hawlkhiat ding lah man kisa khol lo i cianga, ding o, cing ciang tawh na taka thum vei bang deihtak sat. Maisak a sang kah zomsak lai. Bang dana kipia, a mawhna tawh kizui-in mihingte in kisat hi. Jesu a pumpi tungah a luzang pan a khepimuk donginah liamma tawh kidim, satna ma tawh kidim, sidup, palh, kisat nim didek hi. Tua hanga Roma lian 5 a neu 17na ah mawhna tampi tak a om khit tak ciang, dik hi cih piak khong thupha om hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Tua Pasian kammal khat vei khut beng pahtawi ziahziah ni. Ute naute, hih mawhna tampi cih ka simkhak simin kei a dingin la den hi. Adam mawhna bek cin en den i hih manin, en den kha ka hih manin ka lungdam nading hong tawm semsem hi. Kei pastor ka sep khit tak cianga ka mawh nadinga zong Jesu a kisat lakah kei Topa in hong tuatsak danin, pastor ka sep khit a ka mawhkhakna, ka khelhkhakna a dinga zong Jesu a kisat ahih lam Topa in hong telsak hi. Amen. Jesu kinaksat lo mahmah, Adam mawhna hang bek a, Adam nang mawh mahmah i te ciah kisat hi lo zaw a, kei pa mawh zelzel thei mawk kha ka hih manin a kihanthawn hi lo hi hang. Topa hehpihna a gen nuam lo zaw hi hang. Amen. Bangzahtan hang kha i kisa zongin, bangzahtan khami kisa zongin, Topa muhna, mite muhna bel puk kha koi mah ni. Topa muhna i puk hun tam veipi om hi lo hiam ate. Hangsan takin a gen ding hi lehang, zudawnte hong api hi zenzen lo hi. Zudawn a hoih ci zenzen lo hi. Zudawn dawnsa Topa maipha mu lo ding hi hang. Ahi hang a maipha i muh nading a dawndawnpi mah in amah i zotna in ah a maipha musak ding. Amen. A zudawn dawnpi mahmah kei zot tak ciang dawn loh theihna Topa in hong pia hi zaw a. Ahi zongin zu dan lian in ah mawhna a muh a kibang tampi tak in om in ka lamen hi. Hih ka genna hangin ah tuni in hih teng hang pai zu khamkham tam het lo ding hi hang. I gen tak ciangin ah kuate nungtolh, kuate puk, kuate tuk i cih tak ciang ei muh pen a zu dawndawnte bek ta kawk hi hang. Amau leh pai kik, khaini muam kik, zu dawn kik. Tua hi leh Topa muhna pan zu dawndawnte a ding bek a Jesu kisat maw? Zu dawndawnte a ding bek a amah a dimta kisat ai tam? Na nuntakna na tuat sinin Topa muhna ah zu dawndawn khat sangin, mite muhna hi lo ei maw tua ka gen, na hoih zawk tuanna kisak theihpih ding na nei takpi mah hiam? Ka gen nopna pen in ah Pasian maipha, Pasian hehpihna thusim lo zah dong dingin na nge leh tua kisatna pen zu khamkhamte a ding bek hi. Ahih kei leh amau mawhna tampi tak bawl ahih teh a kisat mah ding hi ci na hiam? Ahih kei leh tua zu dawn mah tawh a kibang sinsen, zu dawnte mite in puk hi cih mu hi. Ang ei Khristian a lamlam a diangdiangte le bang hun tak ciang Topa in tuate tawh a kibangin i nuntakna hong muh hun a om diam? A muh, constitution khempeuh in a muh mate, pohmah nei hi. Kawlgam bang hileh a zite a simmawhte hong dong lian mahmah ta hi. Nung deuh a tarenza ka sim khat bang, numei khat buan, bang tawh buan, a khut tawh ci hi e. A muh om ta. Ei mi khawng bang hileng tampi tak kitai thei ding. Aman a khut tawh buan cih hi mawk a kitaina. Lamdang sa ing. Leitung thukhun a khunte nangawn in mawh nading a zon nak uh leh luppi hi lo, a khut tawh buan cih tawh zumah kikhia thei ahih leh, mawhna limlim tawh a kizom thei lo, a kimu thei lo, a siangtho Topan ama sianthona tawh ei lam hong en ding hileh, i kikal ah kuamah koih nai lo ci pak ni. Hong en ding hileh ama mai-ah kisak theihpih ding a nei i om tuan diam? Hih i gen tak ciangin ah Zomite lakah zu dawn tampi tak om, piangthak cikicikin in ah zu dawn kik zel tampi tak om. Tuate a pi hi zenzen lo hi hang. Tuate hong kikhel nadingin ah na semsem hi hang. Thu a ngenngen hi hang. Ang tuni a i gen nop penpen in ah Jesu i hong sepsakna, Jesu i puak mawhna sungah nang a ding zong kihel dingin na khansang i hiam? Na pianthak khit tak cianga mi na hazat theihna, mi na muhdah theihna, ai ke na sunglam pan tua muh e leh Topa muhna bangtan a om? Muhdahna tawh en mite that khin hi. Duhngawhna tawh en mite a mawh khin hi, cih ahih manin Pasian muhna ah eite, ei le ei kiphatsak nading khat zong om lo cih a gen nuam lua hi ngei. Jesu i nuntakna ah hong kihel kei limlim leh ei hoihna i cih penpen belpuan sia sang zong a siazaw khat a kigenteh lai mate, tua pen gen kei ni, numeite in thei mahmah ding hi. Tua sangin a zaw a kihhuai zaw ci hi. Tua le Lai Siangtho in a thuman lopi a uang gen mawkmawk maw? Lai Siangtho man lo maw? Hi peuhmah lo hi, ute naute. Lai Siangtho in pen na pen ahi dan liana, a man liana a gen hi zaw hi. Topa minthanna ngah ta hi. Khut beng tua Lai Siangtho pa tawi ziahziah ni. Zani na gen hi. Thungente kiangah hih Lai Siangtho pen final authority. Pawlpi makaite sang, pope sang, leitung kumpite sang, kua kua mate, i pawlpi makai lian lakah i muan mahmah Calvin te, ahi zong mate, Ellen White te a kipan, John Paul te, tuate tungah thunei pen khat bekbek nei hi hang. Tua pen Pasian kammal hi. Halleluiah. Tua Pasian kammal in pen hi teng cih leh ahi hi pah hi ve. Amen. Mawh teh a cih leh zong a mawh hi pah. Dik teng cih leh zong a dik hi pah. Dam teng cih leh zong a dam hi pah hi hang. Halleluiah. Suakta teng cih leh a suakta hi pah hi hang. A kammal suakta teng ci khin napi in suahtak nading lampi koici dan i zon teiteina pen Topa maipha i muh theih lohna hi zaw hi. Dam khin teng ci napi in i dam dan ding ci a, John Dit ko ci a neu lai kidul cianga mate, a thei ngei na uh tam thei lo, pek lung kikap tak cia direct a kap lo ina, hih lam pan lem zaw i cianga cina, John Dit cina, hih lam pana hina kap phei cia. Khat veivei a Lai Siangtho pen ki John Dit thei, a lang lam pana kikualsak, hih lam pan a taktak ki miss thei hi. Thukhun Thak sungah a taktak hong tun hun tak ciangin a luite kizang thei nawn lo ci. A luite bei ta. Leitung tuuno, leitung tuuno khat in ah leitunga mimawh khat i mawhna maisak zo ahih leh, vantunga tuuno in ah mawh citaka mawh Pasian mai-ah paulap om thei nawn lo. Ei kitel pen hi hang e. Pasian mai-ah na siangtho takpi zo mah na, kei bang tua hanga en neu ngam het lo. Ina khat veivei amau a zukhamten a poi ka sak mahmah. Zu dawn lohna pianthakna sak khak uh tak ciang khanpin mahmah. Nang pen na zu dawn sia kisa mahmah. Hong tel taktak lecin kei zong nang sang ka hoih zawk tuanna tam het lo ding hi. Ahi hang ken Pasian, Jesu hoihna suang ka hih manin kei piangthak hing, vantung gam kia hing cih upna nei. Ka lungkim mahmah lel, ka lungnuam mahmah, khamuang mahmah lel. Amau a zu dawnna uh hanga piangthak lo, ahih kei leh a thaikapna hanga tua pen pianthakna a sak tak ciang a pianthak ding uh lam gamla lua mahmah. A tua lah nawlkhin zo lo. Hong pai ding uh haksa lua hi. Tunin zong tua bang lian mahin zu dawn ta kei leng, phekap ta kei lehang, Pasian le ei kikal bel kitel mahmah lel mawk ahih manin ah, Pasian mai-ah kilawm kisa loin piangthak thei dia kilamen thei lo. A thu teng khempeuh thei mang, a Lai Siangtho tangthu thei mang, khamuanna nei thei lo mi bangzah biakpiakna a lui mite lakah om tam cih pen question lian mahmah khat hi. Ute naute, tua sung khawngah a awk i om kha tam? I pawlpi in Topa hoihna pulaklak hi hang. Topa eite tawh omkhawm takpi cih pulaklak hi hang. I pawlpi in i pulak pen dena ka cih mah banga sawma khat na piak kei leh, sawma khat pen mimal tawh Pasian kizopna ahih manin ah Topa puahna na ngah loh khak ding lauhuai hi. I pawlpi khangto mahmah i cih pen i vekpi a i sawma khat teng gawm a, i neihsate gawmkhawm a i na tawh pawlpi a khangto hi in ah, a khangto pawlpi sungah om kha bek hi dingin ah, a mimal i khanto loh ding a poi mahmah hi. Tua mah bangin ah Topa nong ompih mahmah, nuam mahmah, biakpiaknate nuam mahmah ci napi hangin, ei mimal in ah gup ngah lo khawng i om khak khinkhian ding ka patauh penpen ahi hi. Topa mimal kimong hopih ta hen. I pawlpi mimal bupin hell khukah kuamah om dingin kideihsak lo hi hang. Siapan Bible study hong pia khin hi. Singlamteh tawh Jesu in a sep ding khempeuh sem khin ta hi. Ei a dia upna tawh ama kiang lam zot ding ahih manin ah, tuate a kua teng a kipelh khinkhian kha tam maw cih pen i ngaihsut ding nakpi takin thupi hi. Tuni-in biakinn sung a tung mimal kim, pawlpi member ah i min sayan kikoih, pawlpi kiap khempeuh pen tuuno laibupi sungah i min a kiat ding pen i lunggulh penpen le a piangthaksate in zong i piakkhiat sumte pen tua i deihna hi mawk hi. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Bang hanga mission na sem? Tuuno laibupi sungah min a kibehlap nading hi mawk hi. Bang hanga antang a thu ngen, khamangthangte ding thu ngen ngen, tuuno laibupi sungah min a kibehlap nading hi mawk hi. Ute naute aw, a biakpiakna a ngeina teng tawh paipai manman a, zingsang kikhawm nitak cia i kum zong a paipai ahih khak leh, tua pen ei a dinga i nitha sum, i hun sum, biakpiakna i cih pen kha tawh biakpiakna, kha thu tawh kipawlkhopna ahih manin, nambat khatah tua peuhmah i miss loh nadingin ah thungente zong deihtak ngen ding. Amen. A piakhiate zong tua mah focus ngiat a i piakkhiat ding nakpi takin thupi ka sa hi. A semte zong tua mah bulphuh a i sep ding nakpi takin thupi ka sa hi. Nung Nipi ni sawn in ah Sia Mung No in hun zang in ah, tua lai munah zong a kiap pawlkhat om hi hang. Ka lung nakpi takin ah dam hi. Ute naute, nekkhawm i nek simsim in ka lungsim hong kilang mahmah. Jesu in nang ah thuak ding khempeuh thuak, satna khempeuh thuak in ah singlamteh tawh na khempeuh thuak khin napi cin, ko hih tua phawkkikna, tua tungtawn a ngah thuphate phawkkikna hi takpi hi cih nangma nung vehkikna ahi ziau hi in ah, kinak khaih mah si a i sep Topan hong telsak zelzel hi. Nunga kiapna ka sap laitakin sam nawn dah mai ning cin kei zong a kahto ka hi hi. Topan a singlamteh ka lungsim sung kilangsak in, ken tangguak lianga zumna daina khempeuh thuak khin in ah, khat zong sit om nawn lo. Guallel tawp khakna guallel khin in ah, nang tua kei hong um ding, hong um nuam khat peuh lungta kihon theih nadinga minute 1, minute 2 bekbek na piak ding zum ngaihsut mawk ding hiam cih khat ka sungah hong lut lian tak ciangin ah, hangsan mahmah na Topan pia ngiat. Halleluiah. Tua teng pan bang sin ka hiam cih leh, Pasian thu sunga picinna, kalsuan ngamna, hangsanna i cih zong a thuthuk lopi tel masakna na hi tuan kei. A thuthuk lopi theih masakna zong na hi tuan kei. Singlamteh tunga a sipa thuakna, a tam khansa pihpih, a tam teltelte bel a mai un nawt cita nawt hi cih Topan hong telsak hi. Halleluiah. Singlamteh tua bang kha le khut pen pahtawi ziahziah ni, sanggamte. Pasian nasepna bangin hong tawsawn, bangin nang hong tawsawn penpen? Missionary kuante khawng bangin tawsawn penpen ahi tam cih na lungngai zelzel ing. Phatna biakpiakna a ki-uk ma, hymn la khong bek a sate zong bang hanga si ngam dinga amau a nung pan tawsawn khat na om hiam cih pen kei ka ngaihsut mahmahna hi. Kha Siangtho nasep zia pen tangzai mahmah ding cih pen kimu thei hi. Ute naute, nang lawndan le midang a lawndan kibang lo mai ding. Tua zingsang thungetna sungah a nung penpen a omte zong Topa na Kha Siangtho in na lawng in. A tute zong na lawng in, a dingte zong na lawng in, a diangte zong na lawng in, a lamte zong na lawng in ci-in Topa in hong ngensak hi. Halleluiah. Kha Siangtho in a lumcip khat zong lawng thei a, a tute zong lawng thei a, a dingte zong lawng thei a, hong lawn dan, hong sep dan a kibang lo bek hi a, a sepna bel eite khuak tawh tel zawh tel ding na hi lo ahih lam hong kilang hi. Amen. Tua ahih manin pianthakna thu zong gengen in ah piangthak lo teitei mi tampi tak om a, worship sung khawngah na gupna na kitel ziau zong mi tampi tak om hi. Bang hang? Nuntakna bel Pasian Kha bekin pia thei a, mihingte sep theih om lo hi ci Lai Siangtho in. Amen. Tua Kha Siangtho eite laizang lian pen den ta hen. I worship hong lian pen den ta hen. I piakkhiatna hong lian pen den ta hen. Tua Kha Siangtho in ah dena teci i pangpan, pawlpi sungah Topa hoihna i panpan sungin ah na kidawh peuh lecin nang sua zong hopihna ciang khat hong nei khin mahmah ding cih pen ka lamen mahmah hi. Tua ahih man tuni takin tam gen nawn kei ni. Worship te gah to unla, nek hawm hong hawmsak ding upate a mai hong pia unla.